Мы знали его как блестящего историка, бесконечно любившего Крым, харизматичного ведущего, сценариста, автора книг, а еще покойный Алекса Гайворонский писал картины. Выставка его работ открылась в музее Золаман Айдара Халилова. Біз Нариман аға Абдулвабнен Панегала оның анасына барған едік. Уақытта бізге бұл ресімдерін көстерген вақытта бақсақ бай ақы ресімдер бар папкалар ішіне. Мұтлақ дедік бұларын епсін бір тертіпке қойып, бір Сергей апайық деп, шокына анасы оғанда оны лап етіп уақытта келіштік өлетіп Сергей апмаға. 50 дәне ресім бар. 50 дәне ресім, и мына бір 5 дәне каллиграфия. Bir kereden ben şaşıp kaldım bu resimlerini görüp. Onlar hepsi terin mananı taşıyor resimler. Buna bu resimge bakınız bana. Хан Сарай aşağıda же, а o Хан Saray'ın yüksek edip gösterdi, возвысил. Гайворонский удивлял и при жизни гранями своих знаний, информации, которую он хранил в голове, продуктивностью своей, потому что на самом деле трудоспособность у него была просто какая-то атлетическая. Но теперь он нас удивляет после того, как он ушел от нас. 2 года как нету его рядом с нами, и каждый день только увеличивает горечь от этой потери. Мы можем только предполагать, почему осталось только 50 картин, потому что на его студенческих фотографиях видно, что их было гораздо больше, и что основная тематика его картин это была крымско-татарская. Он всегда посещал наши выставки. Это выставки Ассоциации крымско-татарских художников. А о том, что он занимался графикой вот такой интересной, никто не знал. В небольшой работке есть столько смысла, который можно читать и читать. Вроде бы какой-то простой рисунок, но очень большой смысл имеет каждая работа. Первый раз его увидев, много-много лет назад, я его сравнила с Индиана Джонсом. Человек, который все знает, все видит, знает много языков. Мы по сусекам собираем свою историю. Благодаря таким людям, как он, мы ее знаем. И удивляемся по сей день, смотря на все зарисовки и эскизы. А направление очень интересное. Я бы его сравнила немножко с мультипликационным добрым жанром, который любому возрасту он подчин. А есть одна картина, которая при входе, она до глубины именно затрагивает тех людей, я это подчеркну, которые какую-то трагедию в своей жизни пережили. Загляни в бездну, и бездна заглянет в тебя. Фольклор, чувствуется цвета, замысел, то есть о чем подумать. Это, мне кажется, одной из главных идей вообще, в принципе, художника. Всегда, в принципе, интересно компетентного человека, профессионального человека в своей деятельности увидеть с другой стороны. Придя и послушав людей, которые были с ним знакомы, я еще больше осознал, насколько он был великий человек, можно так сказать. И за короткий промежуток времени, который ему было отведено, он написал столько много книг, даже еще живописью занимался, и, может быть, даже позже мы еще что-то новое узнаем про него. Бұсыны да әретте қалдырды Алексаның истидадының бұл тарафы. Өзі де бақын, не қадар чоқ ресімлер япқан. Бұндан да чоғыны өз елінен жоқ еткен. Ресімлеріні алсақ, бұлар 90-cı senesi yapılan resimlerdir. Onun tarihlerine baksak 92, 93, 94, 95. O vakit o da üniversitede okuyor. 30 yıl geçti de bir yerde kimsenin de haberi de yok idi. Bir yerde de özünü ressam deb göstermeydi. Bu resimlerge bakanda onların arasında hat sanatı örneklerine, yani kaligrafiya sanatının örneklerine rast gelemiz. Ve görünüyor ki Aleks Gayvoronskiy bu sanatın da bütün inceliklerinden öğrengen pek güzel levhalar yaratkan. Bu resimlerge bakanda ben onun yapkan fotolarını hatırladım. Ve onlar da görünüyor. Bu bir aveskar insanın yapkan fotoları değil. O kadar demek ustalıkla yapılgan acayip eserler, acayip istidat. Görünüyor Kırım'ını nasıl sever edi, büyük Kırım sever olganı. Bir intervyusunda onun öyle bir sözleri geçken edi. Kırım hakkında aytadı.
центр вселенной деп ибаресын қоллана. Демек кайнат меркези Кырым үчүн, onun үчүн işte bu кайнат меркези еді. Bizler үчүн де Кырым кайнат меркезидир. Onun үчүн biz onu pek yaxşı аңлаймыз bu taraftan. Toprağı bol olsun, evet yetişmей, aramızda olmağan